Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA torfóttu zodi moigga duní zonoré zodi dóri loi zargói de hoddé hoilé Mogor midiya ókkole ki hoibó hoó faronné? Hóde duwá agura húnda moigga bina husur uçí nasta gorér. Hóde zibá niki ARSA bagi guruf asé, íba aiyóre hóde duwá awam pablik sibiliyan ókkolóre logiyé goi, bina husure nasta gorédde, iín hodún bekusur manúic, Mogor midiya iín hoibó. Kiyólla hoibó de hoddé hoilé onoráre añí detailor sáñte buzáiyum video ibáre lastottu. Hás gorí bái, iín ókkol onorálla aziya kessú añí hóbor loiyóre aiccí. Onorá already hoi faro de hotá, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog bagi loiyóre, dorógga maramari óilde añárar Busidongor mazé 5 tarikor din. Íbar baabute already hóbora hóborir mazé onorá fúinno. Yar baade goto haliya already onorá video sáñte uddúa mani nelai diyé de onorá fúinno. Video íbar baabute ARSA torfóttu ki hoiyé, íinoré abar Mogor midiyaye ki hoódde, yiáno onoráre zanaibálla buli kucíc gorim. Kiyólla hoddé hoilé, tuáñrar baabute, tuáñr koumor baabute, sirif opposite party zibá asé de asé, íbar torfóttu ki hoódde, yiáno zanonna zoruri. Tuáñr buk asé de, buke ki hoór, fiçe ki hoór, duní mikká zanonna zoruri. Buijjó né? Mogor midiya ókkolor mazé ki leikké de, goto haili ARSA torfóttu zibá uggúa video release goijjé de asé, zibár mazé fañssúa Mog adde samma tammare mani ki no hoó, ítara video statement or sáñte ki ki hoiyé de inor baabute onorá already fúinno, Mogor midiya ókkole ine ki hoór ehón. Buijjó né? Yar baade 7 tarikor din ódode añárar Busidongor mazé endilla doro gorí uggúa ARSA loiyóre ódode Mog bagi loi maramari óiye hoddé zana giyé. Zibár mazé ki ki óiye de onoráre añí kessú zanaiyum. Toi incállah zanon sa. Aziya tarik óilde 10 tarik, 12 mac, 2024, aziya din óilde mongolbar. Toi mamala ziyán asé, yián óiye de solde December mac, yiánor 7 tarikor din. Endilla binna thaim, adá duijja mikká de eriya, zuhuror age, mani duijja bel thík óiye de, tun óibo de eriya, binna 11 baze de tunor mazé. Ziyán niki añárar Busidongor Meyutongor mazé endilla Nakkaindong asé de asé. Buijjó né? Nakkaindongor dháke dháke Meyutongor zibá niki mura asé de asé, yiánor atar hamor mazé óibo de eriya, buijjó né? Toi ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, doro gorí uggúa maramari óiye de zana giyé, zibár mazé niki endilla 1 gónta 30 minit tháñsa asé, ítara maramari diyé duní fatir dormiyanor mazé. Toi maramari donor zoriya alhamdulillah endilla Rohingya koumor zibá niki hók tonzim asé, íbar torfóttu kessú hoilé kessú nuksan no, lekin zibá niki Mog bagi namor Mog terrorist group asé, íbar torfóttu endilla 11 wá háñsa asé, Mog bagi ókkol jahannamot giyé hoddé endilla zana giyé. Yar baade aró 25 zon háñsa asé, endilla morone base guarantee sára endilla doro gorí endilla zobordos zokom faiyé hoddé endilla yó zana giyé. Yar baade maramari íba ónor zoriya endilla beca beci Mog bagi ókkolor hátiyar ógaira yó dhoilla bodhoilla ARSA torfóttu endilla faiyé hoddé, kobza gorí faijjé hoddé endilla yó zana giyé. Toi yar baade mani ki no hoó, already yar age hoó uggúa video, hodún video tidiyo nelai de, ARSA torfóttu ehón ekkán hotá buzá zadde, hámica ítara hoór. Zibá niki Mog bagi loiyóre Rohingya koumor hók tonzim asé de asé, íba loiyóre maramari ya asól larái zibá asé de asé, íba ya muúmikká óibo de tuáñrare daháiyum en hoilde endilla Rohingya koumor zibá niki hókolla ham gorédde zibá Commander in Chief Abu Ammar Jununi hoódde, íbar torfóttu hoiyé de na video sáñte onorá fúinno. Toi endilla mani ARSA torfóttu mani maramari zibá asé de asé íba asasi ekkánattu ekkána mani dahá cúru ódde. Buijjó né? Muúmikkátu hondilla hondilla ókkol óibo de, mani ki no hoó, yián onorá buzí faribá. Buijjó né? Bolke fura Arkan ziyán asé de asé, yiánor mazé Mog bagi ókkolor intehai zibá asé de asé, íba ARSA torfóttu goríbo hoddé yián zana giyé. Toi yar baade endilla aró endilla awam pablik ókkol dhoilla bodhoilla zin niki asé de asé, ítarare endilla úciyar diyóre hoódde ki, Mog bagi namor Mog zalim ókkolore endilla honó kisimor support no dibolla buliyóre. Bolke yar baade zin niki Rohingya koumor bútore húduna Mog bagi mazé góille de asé yá, buijjó né? Already eçé kessú hotá añára bútore zani faijjí thíki, ziyán niki Nakaka nga ziyán asé de asé, yiánor mazé military torfóttu zin niki hawai hamla goijjíl de asé, inor mazé beca beci Rohingyar fuain ókkol zin niki Mog bagi mazé góille de asé. Buijjó né? Te aksoriyot añára tuáñra hoói de ki Mog bagiye Rohingyar fuaindóre bola zuriyóre hoóde Mog bagit golar. Thík asé, tuáñrare Mog bagit golaiyé. Buijjó né? Mog bagit golar den hoilé tuáñrattú entu dáibar lagói, boóut Mog ókkol asé, nodo Mog bagir mazé tákor. Buijjó né? Te ki óiye yá? Nakaka nga mazé larái goijjé de, eçé military zin niki hawai hamla ókkol goijjé de asé, beca beci Rohingya ókkol mara giyé hoódde zana giyé, zin niki Mog bagi namor Mog eri, inor honó Rohingya hoiyóre, Musolman hoiyóre huá no zaibó. Kessúye hoóde ki añára hoóde Rohingya ókkolore bola zuri hoóde Mog bagit gola le, enle, unle. Buijjó né? Te lekin Mog bagi tuáñrare átor mazé de théngor mazé hora diyóre no rakítto niti bitti. Te añára bout faida asé, ziyán niki añárar Busidongot óite, baade Mamram óite, endilla Arkanor hodún hodún zaga ókkol asé, añí fara ókkol inor nam no dórir, fara ókkol inor zaga ókkolor nam dóille, ziyán niki farailla manúic asé, óite fare tuáñrattú duk laibo, etolla buli añí tuáñrar nam no dórir. Endilla bout kissú Rohingya ókkol asé de asé, ze tará niki military mazé Mog bagit góliyóre Rohingya loiyóre lorai goríbolla kucíc gorér. Buijjó né, ítarare yó warning dedde zana giyé. Buijjó né, already yar age onora fúinno de asé, ARSA r ziba niki commander in chief asé, íba hoilde, tuáñra sót táite Mog bagire eri diyóre zogói, hén hoilde. Buijjó né, no dórdon hoilé tuáñrar hálot hondilla hondilla óibo de, mumikká zani faribá. Háir, toi 5 tarikor din ziba niki óiye de asé, Busidongor mazé íba baade abar 7 tarikor din ó goi hén hoódde eriya, buijjó né. Te kissú bái indi video tidiyo mage de asé. Te video zaiyóre añárattú honó in magibolla, saibolla, loibolla honó power nai. Añára zetarán hóbori, hóbora hóbori faida asé decór bútottu, maincóttu, zat ar zikkáttu zeéngorí fari, ín onoráre zanai dide asé de. Toi failé fai, dekíle fai, dekíba, no dekíle biccác goillé gorógoi, no goríle honó tension nai. 5 tarikor din ekkán buzái dilam de asé, yíanor babote kessú hoilde, oi video tidiyo proof turuf asé de usár goijjíl, goto háli ARSA r torfóttu ítara nelai diyé de dahá giyé, onorá deikkó. Buijjó né? Te ehón ó video íbattú hotá monot uiththé, Mogor zibá niki DMG media asé de asé, íba tádde aró kessú kessú Mogor media ókkolor mazé goto háliya zibá niki ARSA r torfóttu uggúa video release goijjé de asé, 500 hañsá asé, endilla Mog bagir member ókkol, Mog ók, Murung ók, Samma ók, ze ók hona ín. Buijjó né? Ítarar babote Mogor media ókkole ki ki lekér hoó faro né, onora bái enol Hóde Mogor media lekér de, hóde 500 hóde endilla farailla awam public ókkolore, endilla mani ARSA re hóraf buror nam estemal goríyore hoódde eriya, ar ítara hoilé ehón añárattú ítara zendilla gorí hoór endilla gorí hoó no forer. Kúlasa zanai diya foredde, ducmon ókkole ki lekédde Rohingya koumor babote, yían zana foredde. E Mog bagir media ókkole hoódde, hóde 500 hóde awam public ókkol hóde ARSA r torfóttu zaiyóre hóde Busidongor mazé hóde ítarare giraftar goríyore loi giyé goi. Loi zai baade hóde ítarare hóde aijjó foijjonto eri no de. Buijjó né? Ar ítarar nam tam eçé dóriyóre hoódde asé, añáttu honó edún ítarar nam dóri dóriyóre hoó no forer, ekzon 22 bosóijja, buijjó né? Ekzon 26 bosóijja, ekzon 39 bosóijja, ar ekzon 58 bosóijja, ar ekzon 57 bosóijja, hínor babote hoiyé. Te yar baade abbar tolottú leikké dé, hóde eçé ziín niki fañs zon giraftar goijjé dé asé, íbar babote hóde ARSA r torfóttu hóde uggúa video release goijjé hóde, video íbar mazé ítarare dóri baade endilla mani ki no hoó. Hóde ARSA r torfóttu hóde ítarare maijjé, buijjó niya, fiçi tiçi baade mani ki no hoó, statement video íba nela baiye, endilla mikká ariya Mogor media ókkole leikké dé, endilla hoggúa media mazé leikké dé asé uá, buijjó niya, hóde endilla fiçi tiçi baade hóde ítarattú statement loi dhoilla bodhoilla, ziín niki video mazé ítara hoói dé asé eriya, yáni zibá asé, íbaye mani ARSA loiyóre lorai no goríbolla, yar baade endilla Mongduttu endilla ítara bek wapes zaibolla goi dhoilla bodhoilla ín tin eriya, buijjó né? Yar baade ítara aró hoiyé uá, hóde video íba mazé dekí dé hóde moóici inor hóde sairó dhakottu mani atarafor mazé hóde hátiyar loi loiyóre hóde ítara tíya táikke. Éçe bútore hóde duwá farailla manúic hóde añára deikké dé hóde ítara zohóme tohóme gáli óiye, yáni ítarar mugót háde matár mazé duk faiyé, onora deikkó toó, éçe duwá buijjá ókkol ziín niki gatú lot aidé asé, mugóttu dhoilla bodhoilla, hínor babote ítara hoódde éçe uá. Te yar baade ítara aró leikké dé, moóici inor babote fañs zon moigge, inor babote eriya Mog dom mora, Mog bagi ARSA ókkolor member ókkole inor babote. Hóde ítarar, hóde family member ziín ókkol asé hóde, ítarar torfóttu hóde ítarare tuar, ítara aijja ói dé yíanolla buliyóre. Te yar baade hóde éçe zibá niki video mazé mani ki no hoó, ARSA r torfóttu share goijjé dé asé hodún manúic tanúic dhoilla bodhoilla. Hóde ítara hóde mani ki no hoó, ehón zinda asé né naki zinda nái hoi no fare, ítarar family ókkole mani ki no hoó, ítarar loi contact gorí no farer bo, buijjó né? Toi ítara mani ocánti perecanir mazé asé, buijjó né? Kiyólla hoódde hoilé endilla awam public ókkole inor hóde ARSA r torfóttu dóri loi giyé goi dé yíanolla. Yar baade aró ítara hoódde endilla hóde December macor 5 tarikor din ziyán niki Sensuiya fara asé, eriya Samma fara, yíanor mazé ARSA r torfóttu zaiyóre hóde 16 bosóijja uggúa maiyafuare mari félaiye, ar tin zon maincóre farailla maincóre loi giyé goi, ar dui zonoré oinno mikkáttu dóri loi giyé goi, zetará niki Bangladecor adde Bormar ziyán border elaka asé dé asé, íkattu manúic mane kinto zadde éçe. Buijjó né, éçe dhoilla bodhoilla kahini ókkol mani barir mazé asán zobanar mazé hoito sadde no hoilé, ítara beca beci mani ARSA r bodnam ókkol goijjé dé asé, hóraf hóraf estemal goríyore mani, hóraf fadi hoi dhoilla bodhoilla onora buzótto ya. Te yar baade asán zobanar mazé hoito sailé ítara 500 zon awam public bo. Lekin ítara nize statement or mazé ítara hoódde ki, ítarar ziín niki Samma koum tamma koum dhoilla bodhoilla koum ókkol asé dé asé, ítarare Mog bagir mazé nogólibolla mana gorédde ítarare dua. Mani gólot den hoddún hoilé tuáñrar hálot ahérir mazé nil óibo. Buijjó né? Asól mazé íin ki, éçe Mongdu mazé óite, Busidong mazé óite, zeggún fara ókkol asé de asé, íinor mazé ziín niki lamar Mog bagi ókkol asé, íinottú zodi fañs zon só zon aní rakíle, fara íinor atarafottú, mani ki nohó, Mog koum asé, baade ziín niki Murung, Kumi, Samma, Dhoilla Borilla, íin óite ar kissú Ruáingar bútore hodún Ruáinga Mog asé diya, íinoré loiyóre Mog bagi banaiyóre, te éçe Dhoilla Borilla gáñthi ókkolor mazé banai banai raikké, Mog bagi ekzon duizon orijinal gín táke, ítara iínoré hókum gorér, ítarattú mone zeén zeén mone hoó eén, mani ki nohó, Ruáinga koumoré, mani ki nohó, uñrer mone zeén zeén mone hoó eén zulum sitom ókkol goré de eriya Dhoilla Borilla, ziín niki ítara Ruáingar fara fara zai, zaga baza bazaiyóre goré de asé íin eriya. Te yá asóliyotor mazé hoitó saádde hoilé íin orijinal Mog bagi ókkol, buijjó né? Bolke íte kamandor bóli hór uggúa buijjá lobó toóu aiccé de éçe bútore hoiyé diya. Buijjó né? Mog bagir kamandor e zaga, ze zaga gáñthi zaiyóre ARSA torfóttu maijjé eriya. Te yá Mogor midiya ókkole ki hoór? Iínoré endilla hoóde ARSA ye hoóde endilla awam fagil ói zar. Asólor mazé onorá biccác goijjó bái, eén óile onoráre aññí cúruttu hoiyí fán, Mog bagir ziín niki world levelor kamandor ókkol asé de asé, yá zalem ókkol, agura húda zalem ókkol, íinoré zodi dóri loi zaile, ódde Mogor midiya ki hoóbo hoór né? Hoóde ARSA torfóttu hoóde fólan duwá moigga hoóde bina gusur uthí nasta gorér, ítararé hoóde dóri oré loi giyé goi. Kiyólla ítarattú gaa mazé yuniform nái diya. Te lekin asóliyotor mazé Mog bagi ódde de. Buijjó né? Te étolla bóli aññí Ruáinga koumoré hotá hoiyúm de yían. Arkanor mazé cótkora 95% Mog bagi. Ki maiyafuain hoó, ki morotfuain hoó, ki gura hoó, bura hoó. Buijjó né? Te étolla bóli oré Ruáinga koume thencon nogoríba de ki, buijjó né? Iín fólana tara hoóde, fólana manúic inor hoóde, ARSA ye hoóde awam pablik ókkolore dóri loi giyé goi diya. Eén hoiba. Kiyólla hoódde hoilé bái, eén ól, añára nize yó midiya de hísafe añára beca beci tahkikak ókkol gorí de asé. Honóggua, honókkan zagar mazé maramari diyé, honókkan zagar mazé ze honó kisímor goijjé hoódde hoilé, sóiyi sóiyi ki ARSA ye awam pablik loi lorai gorédde, ar awam pablikore maredde, yáto naki Mog bagire maredde, yían añára tahkikat gorí de asé. Aziya foijjonto aññí nize óite óite fare, onorá yó onora tahkikat goródde táibo. ARSA torfóttu awam pablikore hát tule de nái, awam pablikore nuksan foóñsa de nái, añára aijjó foijjonto no dekí. Étolla bóli oré hoóidde, ehón zehón militeri sáf ói giyé goi Arkanor mazé, ARSA torfóttu diya dóro gorí oré Mog bagi ókkolore tuwai tuwai oré maribo, hoçé hoçé Mog bagi de honó ARSA hoçé tuwai no far. Lekin ARSA ye hoi fare Mog bagi honót honót asé de, hon zagar mazé zaiyóre gúrai gúrai fak hárai Moka loiyóre mara foribó de, iín ítara zane. Te hísafe ítara maribo, mori baade, Mog bagi ókkolore nuksan ói baade, social mediar mazé ki hoibo, ARSA ye edún awam pablikore eén goijjé, uún goijjé, uún goijjé hoiyóre, social mediar mazé viral goríbo. Yíanor mazé Ruáinga koumottú honó thencon goríbar nái. Kiyólla hoódde hoilé Mogor torfóttu endilla bodda bodda sówa háttuwa dagabazi, fraudgiri midiya ókkol asé. Midiya íinor mazé Ruáinga ókkolor hélaf, Ruáinga koumor hókor tonzimor hélaf, ARSAr hélaf, ARSOr hélaf, ARAr hélaf, Ruáinga koumor activist ókkolor hélaf lekíbo. Buijjó né? Leké den hoilé íinottú Ruáinga koumottú thencon gorá no foribó. Buijjó né? Ruáinga koumor ducmon Arkanor mazé ziín niki Mog bagi asé, Mog koum asé, bekkún ek dhoilla eçé. Buijjó né? Yar baade yó ARSA torfóttu awam pablikore maredde, nuksan foóñsadde, añára aijjó foijjonto no dekí. Ítara nize yó hoiyé de, yar age añára fúinni, awam pablik ziín niki orijinal Arkanor Mog asé, ítarare ítara honódin nuksan no foóñsaibo de yían ítara already hoilde asé. Ziín niki oinno oinno decóttu dái dáiyore, bái báiyore, báca Mog ókkol aiccé de asé, íinoré dáibolla bóli oré mana goijjé, zaga eri diyóre zaibolla goi. No gorédde hoilé tarár bóli gorá zaibo en hoiyé de yíano fúinni. Te hísafe honó problem nái, Ruáinga koumottú thencon gorá no forer. Ze tará Ruáinga koumolla kucíc gorér, Allah tarare kamiyab gorér. Te bolke Allattú e hotágan dua goijjum de, Ruáinga koumor ziín niki hátiyar dóre e party hókke hókke ham gorédde asé íin óite, ar ziín niki Ruáinga koumor duniyar levelor mazé manúic ókkol ham gorér hoódde asé, iín bekkúnore ettehad ettefak gorí dibolla, mil milat óiyore ham goríbolla, Ruáinga koumor azadilla. Aññí yían be dua gorí de Allattú, buijjó né? Allah tarare hedayet douk bekkúnore. Assalamu alaikum.